Chwng chuwa phekjak. Rendi, rendi. Rendi soinal nahadi. So, ebo khai to soinal. Rendi nahadi soinal. Rendi. Norokno ta thangnai bosor kakani jwka muri burungo twi phena phena sokogwi karnai rok. Hai waksa guys. Dol rok masing jora sok bai jao khwa. Tabuk ni bani birok borok ni hawas komirna bagwi tola, chwkap muri burung, thailik bwlwng, maya sundui burung, amo hai jaga rok no mang swkang swkang tabuk ni simi advance naituk laijak. Tei yang bo khe bwsa khoroknwi ni buma no twi kharchokjak. Oi mwnai, nini ba chikon khubla sa? Nwng nini o swtwi kuburma boyes o da aswk mar wngjak, nwng ba khikrok phan chakri manglo khubla sa? Ihi, nwng khe bahai nwmani somano twi kharak ka hwno. Dol rok ang tabuk ni chwrai khonai rok no mar kheno wanajago. Kokho siniya, ABCD siniya phano borok tamo tamo spelling khe chinsa chari man baio. I hai, tam norok chengra hai dama tongjak bai. Bisas khaya khe swrwi naidi. Abono phaidi hwnkhe dol rok masing jora o hwnkhe tangwi aswk khoi kwrak men bang hinwi video no chengwi rwlai sino. Dol rok mo wngkha local mal nwngwi kobor waijamani dance. Are norok no khe sabo dagi tangwi maya rokni peche kwkham chuwak nwngdi hinwi. Tei mwnai song, oi, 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 oi. Norok khe tamno nugwi aswk rochajagwi video ma chaklaikha. Khikrogo khi kwphajak rok de nuktrwng. Biko mungsa kwrwi bwle sa khirok kwphajak. O, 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 ang ba pogwi tong bwle sa. Inshallah. Norok ba bathroom ni player se bwle sa, thwngkwrwng rok ta. Norokni mwkhang nukma baino saimani thango. Norok mo hai khe buino video chagwi, buini khirok rok video chagwi, bathroom thangwi lwi thwngkwrwng hwnwi. Iko dol rok, bono mo hai khainani khe flag kongsa simi nangphu. Hai phano dol rok bini mo hai rok nugo hwnwi mungsa khabaijakna jaga kwrwi. Norok bo tamo bwrwi hinde wansugwi tongo chabai kha hino. Ari kwpal. Bwrwi ya, chwla si chwla. Chwng chuwa phekjak. Oh, hai bo norok chuwak simi le phekya na ta. Motok jangma jaga rok bo tong khwna. Khorang bai ni sijagwi tong bai kha. Rendi, rendi. Bwrwi ya hinkhe chwla si kwpal. Mo borok sabo tamo ani khe saimaya hai wngjak. Dol rok norok mo borok no bwrwi hinwi wansugwi kwphana hinwi chesta rok ta khaidi kwpal. Sogwi chokhrainai norokni jontro. Kusum mas naila naila. Habai khe chapa chwkap. Mo hoki chwngman mote hinkhe to mo to bata biri wngliya. Har har Mahadev. Rendi soinal nahadi. So, ebo khai to soinal. Rendi nahadi soinal. Rendi. Wngkha mwnai song norokni customer call sok paikha, khochai nagra de kisa. Phaidi hinkhe dol rok chwng tabuk yapri selainai hawas ni duniya o. Tate buksong o jaga o Menuka Tripura bwsa khoroknwi ni buma haino hai kwmajak, bini boyos wngkha 30 bosor. O Menuka Tripura, nini le 30 bosor, chwla ni le 17 bosor. Dol rok mo gothona wngkha chwla 17 bosor bai bwrwi 30 bosor kharlaimani. Siya ang bo confirm ya, baksa sao 17 bosor, baksa sao 16 bosor. Hai phano jesa phano wngthun, lwi le chikon khuno bwle. Are mwnai bwkhe kuphung jak nang se kha phurphu, nwng khe bahai khe kuar rokno le kha phurkha hino. Side o thangwi thorwi naila, nini lwikhuk mairum da kakha hino. Oi nwng khe nwng, o chwla ni sai ba nwsai ni si taisa toran bwlasa. Bahai khe hawas ni chokor ba bwsa maknwi no khibi karak kha hino. Control. Khaina swrwng bai sidi wngkha. Ani bwsa tolora hamjaknai siya ko 16 bosor, bwrwi sob kisu phemlogo mo. Ani bwsa kono hamjaknai siya bo ta kono. Dol rok ang le accept khai maya, tangwi hinkhe tabuk ni dino 10, 11, 12, 13 bosor si hamjakna sika. Mwsandui hokor sinika hinkhe bo le 16 17 bosor kajak tangwi bo siniya tongnai. Hamjakna si siya khe mobile message rok khe tamo khe khlainai rwkha. Borok tamo. Na, o bwrwi da ar tong twi khlai ri ton nini bwsano siri ton. O bwrwi ni simi ni dos, o chwla ni khe dos. Kisu bwrwi ni dos oro, bwrwi ni phemlogwi talong ani bwsano oro. Dol rok ang le bwrwi no simi dos ni manya tangwi hinkhe bwrwi muchungjagwi jeswk bar phano sotok thun hai phano chwla gosiya khe tamo likhumuk khai manai sa. Ang khe atwi hinta dol rok, norok tamo wansuk, please comment khai sana tapok di. Mo ani just opinion si. Na bwrwi simi dos na chwla bo dos? Bwrwi ni dos ni hwno ang tabuk. Tabukni chwrai do chikon chikon o 10 12 bosor khe khasi tongo, 16 bosor kai tongo chwla. To buji khe. Hamjak ya no le hamjak jaman bom ha. Nwng kotin se talo khe bo bo hamjak sinai bole ang ba ko siya pha se ma si sinai. Nwng saya no sa ta khe bo ma sa sinai bole si sinai bole bo nuk sinai bole. I dol rok mo kok le thik no. Sini yano phunuk kha hwnkhe sini nai no. Nuk yano nuk rikha hwnkhe nuk nai no. Hamjakna rwng yano hamjakma phwrwng khe hamjakna rwng nai no. Hai phano tok bahan chaya rok no jur jari chadi hin phano biko chaya bwlasa. Dol rok ang mo video o kebono kaham kebono hamya hwnna thangmani ya, just ani opinion simo. So please norok le tamo wansuk kisa comment khai sana tapok di. Abono dol rok norok tini no puila o channel o video nai tongkha hwnkhe subscribe khai di, video no like rwdi, tei dol rok bai share khai di. Aswkno kok, hambai. kwlwkjak nini uansukmung rok. Mungsa phwrwngya de nini nwma nwpha rok. Ano kabwi nwng le bwswk kaham no manai. Mayani mankhe malang si tongthok to bwrak chanai. Nini thani bwswk si ang rang swbai khna. Uansugwi naikhe nwpha sa si aswk swbai ana.